CC. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you. So, we are count to 10, chapter 32, verse 8. Yes. 今日はシリマッバガバタム第10編の32章。テキストは8です。Thank you. Thank you, dear devotees. Thank you, Lord Krishna. Thank you, Srimati Radhika. This is a beautiful verse, very beautiful verse. So I'm grateful for such a beautiful verse. Tam kachin nitrarandrena. You can chant. Tam kachin nitrarandrena. Hridi kritva nimilya cha. Hridi kritva nimilya cha. Pulakang grupaguhyaste. Pulakang grupaguhyaste. Yogi vananda sampluta. Yogi vananda sampluta. Anyone else? Tam kachin netrarandrena. Tam kachinetrarandrena. Hridi kritva nimilya cha. Hridi kritva nimilya cha. Pulakangi upaguhyaste. Pulakang grupugayuste. Yogi vananda sampluta. Yogi vananda sampluta. どうぞ。 Tam kachinetrarandrena Tam kachinetrarandrena. Ridhi kritva nimilya cha Hridi kritva nimilya cha. Pulakangya upaguhyaste Pulakang grupaguhyaste. Yogi vadananda sampluta. Yogi vananda sampluta. So now word to word, tam. Tam. Him. 主を Kachit. カチッ One of them. 彼女たちの一人。 Nitra. ネトラ Of her eyes. 彼女の目の。 Randrena. ランドレーナ Through the aperture. 眼光を通して。 Ridi. フリーディ In her heart. 彼女の心の中に。 Kritva. クリトワ Placing. 置いている。 Nimilya. ミミリア Clothing. 閉じている。 Cha. じゃあ End. そして Pulakangi. プラカアンギ The hair on her limbs standing on the end. 彼女の手足の毛が逆立っている。 Upaguhya. ウパグヒャ Embracing. 抱擁している。 Aste. あして She remained. 彼女は残った。 Yogi. ヨギ A yogi. ヨギ Eva. イワ Like. 何々のような。 Ananda. アーナンダ In ecstasy. 甲骨の中で。 Sampluta. タンプルタ Drowned. 溺れた。
Translation by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. One gopi took the Lord through the aperture of her eyes and placed him within her heart. Then with her eyes closed and her bodily hair standing on the end, she continuously embraced him within. Thus immersed in transcendental ecstasy, she resembled a yogi meditating upon the Lord. 翻訳です。あるゴーピーは眼光を通して死をつかみ、心の中に置いた。それから目を閉じ、体の毛を逆立て、心の中で死を絶えず抱擁した。このように超越的な恍惚に沈んで、まるで死を瞑想するヨーギーのようであった。はい。Purport by Srila Prabhupada. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur states that 7 gopis mentioned so far in this chapter are the first 7 of the 8 principal gopis, whose status allowed them to immediately approach Sri Krishna upon his reappearance. The Acharya quotes a verse from the Srila Vaishnava Toshani that gives the names of these 7 as Chandravali, Shamala, Shaibya, Padma, Sri Radha, Lalita, and Vishaka. The 8th is understood to be Bhadra. Sri Vaishnav Toshani itself quotes a verse from the Skanda Purana that declares these 8 gopis to be the principal among the 3 billion gopis. Detailed information about the hierarchy of the gopis is available in Srila Rupa Goswami's Ujjvala Nilamani. The Padma Purana confirms that Sri Radha is foremost of the gopis. Jata Radha Priya Vishnus Tasya Kundam Priya Tata Sarva Gopishu Saivaikya Vishnu Atyanta Valabha. Just as Srimati Radharani is the most dear to Krishna, her bathing pond is similarly dear. Of all the gopis, she is the most beloved of the Lord. The Brihad Gautamiya Tantra also names Srimati Radharani as Krishna's foremost consort. Devi Krishnamai Prokta Radhika Paradevata Sarva Lakshmi Mai Sarva Kanti Samohini Para. The transcendental goddess, Srimati Radharani, is the direct counterpart of Lord Sri Krishna. She is the central figure of all goddesses of fortune. She possesses all attractiveness to attract the all-attractive personality of Godhead. She is the primeval internal potency of the Lord. Translation is Srila Prabhupada's English rendering of the Chaitanya Charitamrita 483. Additional information about Sri Radha is given in a Rig Parishishta, the supplement of the Rig Veda. Radhaya Madhavo Devo Madhavinneva Radhika Vibrajante Janeshu. Among all persons, it is Sri Radha in whom company Lord Madhava is specially glorious, as she is especially glorious in his. Right. Om Jnana Timirandasya. Excuse me. Translation. はい。お弟子さんによる解説です。この章でこれまでに述べられている7人のゴーピーたちは、シュリー・クリシュナが出現なさるとすぐに近づくことが許されている身分の8人の主なゴーピーたちの最初の7人であると、シュリーラ・ヴィシュヴァナータ・チャクラバルティ・タークラは述べています。この7人のゴーピーたちの名前は、チャンドラーバーリ、シャーマラー、シャイビア、パドマー、シュリーラーダ、ラリタ、そしてビシャーカの面々であると、アーチャリアはシュリー・バイシュナバトーシャーニの説から引用しています。8番目のゴーピーはバドラーであると理解されています。シュリー・バイシュナバトーシャーニ自体は30億人のゴーピーの中のこれら8人のゴーピーたちを宣言したスカンダプラーナの説から引用しています。ゴーピーたちの階級についての詳しい資料は、シュリラルーパ・ゴスワミのウジバラ・ニーラマニでわかります。シュリーラーダーはゴーピーたちの最高であると、
パドマ・プラーナは確証しています。ヤタラダ・プリヤ・ビシュノース。タシヤ・ハークンダム・プリヤムタタ。サルバ・ゴーピーシュ・サイ・バイカ。ビシュノール・アッティアンタ・ワッラバー。シュリマティ・ラダラニがクリシュナにとって最も愛しいように、彼女の沐浴の池も同様に愛しいのです。彼女は主の最愛の恋人です。ブリハット・ガウタミーやタントラもクリシュナの最高の配偶者としてシュリマティ・ラダラニの名前を挙げています。デービー・クリシュナ・マイー・プロクター、ラーディカ・パーラ・デーバター、サルバ・ラクシミー・マイー・サルバー、カーンティヒ・サモーヒーニ・パラー。超越的女神、シュリマティ・ラダラニーはシュリー・クリシュナの直接の分身です。彼女がすべての幸運の女神の中心人物です。彼女は主の太古からの内的勢力です。この翻訳はチャイタニ・チャイタムリタ・アーディ 4-83 のシュリラ・プラブバーダの英語の翻訳です。シュリーラーダーに関する追加的資料はリグ・パリシシュタ、リグベーダの補足にあります。ラーダーやマーダボ、デーボ、マーダーベナイバ、ラーディカ、ビブフラージャンテ、ジャーネッシュ。すべての人の中で、シュリーラーダーは、主の中で特に栄光があるので、マーダバが仲間である。シュリーラーダーは特に栄光があります。はい。Tam Kachinitrarandrena Ridi Kritva Nimilyacha Pula Kangru Paguhyaste Yoga Yogi Vananda Sampluta. One gopi took the Lord through the aperture of her eyes and placed him within her heart. Then, with her eyes closed and her bodily hair standing on the end, she continuously embraced him within. Thus, immersed in transcendental ecstasy, she resembled a yogi meditating upon the Lord. Om Ajnanatimirandasya Gyanam Janashalakya Chakshurmilitam Jena Tasmai Sri Guruve Namah. He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostite Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusate Devi Paraman. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare. Jai Shri Radha Govinda Shri Radha Gopivalla Shri Radha Giridhari Gaur Giridhari Radhe Giridhari Sham Gaura Chandra Giridhari Sri Nitai Gaura Sundar Nitai Gaura Chandra Sri Jagannath Baladev Subhadramai Sri Mahalakshmi Narasimhadev Nirlanga Transcendental Book Distribution Harinam Sangeetan Shila Prabhupada Guru Maharaj assembled devotees, assembled Gurus Ki Jai. Vancha kalpatrubhischa kripa sindhubhyevacha patitana pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. So these are one of the, I think maybe one of the most exalted parts of the Srimad Bhagavatam 10th canto. ここの部分はですね、シリナ・バガワタムの第10編の中でも最もその高められた部分であると思います。And you know, one may think only to hope that he or she or there me, I hope that I have I could have been chanting better rounds. I could have been going to more kirtans. I could have done more service before I went to
before I reach this verse, to properly honor such a description of Radharani and the Gopis of Vrindavan. そしてその私も思いますし、皆様方も思うのではないかと思うんですけれども、このそのシナバーガワタムのこの箇所を持って、尊敬を持ってですね、読むときに、私たちが何かチャンティングをするとか、キルタンをするとか、奉仕をするときに、もっとそのよくできるようにと、そういう願いを持って、そしてその正しい尊敬をしてできるようにと思っています。You know, I'm hearing constantly that devotees are sometimes the devotees have the inclination to go to Radha Kund and join first at first hearing from personalities who are not really connected to Srila Prabhupada. 私はいつもですね、そのディボディたちがラーダクンダとか、そのようなところに行きたいというその傾向を持っているのではないかと思いますけれども、まずその時は、クリシュナのスラプラブパーダのお話を聞くのではなくて、そういう傾向があるのではないかと思っています。And even some very respectful and devotees with a history of having impact on Vrindavan preaching may even have said things of nature that not everything is available at the Srila Prabhupada's lotus feet. そしてそのですね、誰か歴史の中で、ブリンダーバンの歴史の中でですね、尊敬する、ディボディがいるかもしれませんけれども、そのプリーチングにおいて。しかし、シュレ・プラブパーダの蓮華の御足に、全てを委ねるっていうか、それが本質であります。But it is, in reality, I want to quote Indra Prabhu also again, because I remember this very clearly when he was very angry in Vrindavan temple, and he was on Vyasa giving class, and he was almost like a thunder. He was roaring through the temple room. Everything is available at Srila Prabhupada's lotus feet if you want it, if you really desire to come near the internal pastimes of Krishna. It is there available at the feet of Srila Prabhupada. そして現実を見てみますと、シュレ・プラブパーダと、それからあとですね、アインドラ・プラブのいろいろな、お話があるんですけれども、ブリンダーバンのお寺でもって、いろいろなことを、批判したんじゃないかと思うんですね、ビアザさんのところで。しかし、私たちがもし、シュラ・プラブパーダの蓮華の御足に、身を委ねているのであれば、私たちは現実に達成したいと思っていることを私たちが、自分たちのところに入手できるっていうか、それができるのではないか。それはその内的な勢力のこの遊戯でもってですね。Srila Prabhupada used to say to devotees that every single text of Bhagavad Gita or of the Bhagavatam or Chaitanya Charitamrita can give us enough information to practice sincerely and reach the ultimate goal of life. Come to Krishna and Radha, to meet them personally and to experience their actually association as a direct servants of Radha and Krishna. そして、シリラ・プラブパーダに対してですね、ディボティたちは、シリマート・バガバタム、バガバット・ギータ、それからチャイタニア・チャイタムリタのいろいろなたった一つの説であっても、その情報を得ることができて、そして目
目的を達成する。その目的ということは、クリシュナとラーダーに直接会えるっていうか、それはディボーティとの交際を通して、そのような機会を得ることができるのではないかと、シュレプラパーダはディボーティたちにそのようなお話をなさっていました。Before even I bring my mind close to this verse, I want to also, but the first thing which when I read about Srimati Radharani become stunned in ecstasy, and she resembled the posture of a yogi, constantly meditating without interruption at her experiencing seeing Krishna. そして、私がまずですね、シュリラーダーのその様子っていうか、その行いっていうか、それに、触れると、で、まず、シュリラダラリーはクリシュナを見て、そしていつもなんか気絶したりして、そしていつもその主を見るということを瞑想している。ちょうどヨギのようにそのような態度をとっているっていうか、その形をとっているっていう、それを思います。You know, the first step or the first symptom of the offering or the availability or opportunity for us to follow in such footsteps, of someone like Srimati Radharani and the gopis. I remember when I came when I came to Japan, the first days of Sankirtan in Tokyo, in Shibuya, Kavichandra Swami was giving me an instruction how to do Sankirtan. そして私たちはまずその一歩一歩ですね、捧げて、そしてそれはどこに捧げるかっていうと、シーマテラダラニとゴーピーの足跡をたどっていくと、そういう、機会を、それを捧げて、で思い出すんですけれども、私が日本に最初に来た時に、サンキルタンを本配りですね。それ渋谷でやった時に、カビチャンドラ・マハラージがそのサンキルタンの仕方というものを教えてくださいました。To come to Japan to do Sankirtan is a very extremely different, situation and different approach than anywhere in the world. そして日本でサンキルタンをやるっていうのは、とても異なったやり方で、そのアプローチの仕方も異なっています。One thing, most important difference is that there's like 100 times more people in one place than anywhere else in the world. そしてまず一つ大切な違いというのは、世界中の中でも一つの場所に人々が、いるということですね。So if you like underground in Shinjuku, distributing at the Odakyu department, for example, underground, or if you are in Shibuya, station, JR, then, it's like if you want to approach every single person, you gradually resembling a crazy person because you like constantly try to approach people hither and thither, left and right. And that brings up a certain meditation, certain form of impression on the distributor himself. そして違いがあるんですけれども、新宿の時にはその小田急のところでやったりとか、渋谷では渋谷駅の前でやったりする時に人々に近づいて、あちこちいろんな人を渡り歩きながら本を配っていくんですけれども、人々からすれば変な人がいるんだなみたいに思われたかもしれませんけれども、私はその瞑想をして自分自身を配っていると思っていました。Maharaj personally, was taking care of me, and he was showing me the spot, and he was explaining to me how to meditate, how to see the Sankirtan in Japan.
そしてマハラジはそのどのようなところへ行けばいいかとか、いろいろなその、場所とかそういうものを教えてくれたんですけれども、それはそのサンキルタの時のその瞑想ということについても教えてくださいました。And there was a Mataji. I'm trying to remember her name, but there was one quite known and celebrated Sengitan devotee from the old school Japan. I don't remember exactly her name. I think it was maybe I don't know. I cannot say responsibly who, but there's one lady, one Mataji who was distributing books. She was very good at it. And Maharaj was telling me, just watch her a little bit and look at her. She's there for like 10 hours. She's like a yogini. She's completely fixed. And she just go from one person to another. And she keeps approaching people and she's distributing so many books. そしてその頃ですね、一人のマタジがいて、彼女はとても静かな人であって、日本のその、古い学校に行ってた人じゃないかと思うんですけれども、とにかくその上手にですね、その本を配っていて、その人の名前は忘れましたけれども、で、10時間もですね、人々にあの人とかこの人とかいろんな人に呼びかけながら本を配るわけなんですけれども、彼女は本当にそのヨギーニみたいに多くの瞑想しながら本当に多くの人たちに本を配っていました。So, by reading Srila Prabhupada's books on a spot, and sometimes even chanting some rounds on a spot, with the atmosphere of the people, and then taking a lesson by seeing this Mataji distributing books, see the intensity and complete focus on book distribution. That's a first opportunity for us to start practicing actual, genuine, focus on meditating on Krishna from within. そしてシラブラブパーダーの本を配ってある場所にいたりとか、それからチャンティングをしたりとか、いろいろ、それは人々の状況を見ながら、いろんな形で瞑想をするんですけれども、そのマタジの本配りというものは、その本を配ることに本当に集中していて、そして本当にそういう本配りっていうことを、修行するような形でやっていたと思うんですけれども、それは内なるクリシュナを瞑想しながらやっていたと私は思っています。How from within? Because when we read something of Krishna consciousness, especially the Bhagavad Gita, it's a very practical, very clear and direct direction towards self-purification and to one's sadhana, to one's sincerity in chanting and hearing, and then approaching the difficult part of approaching a non-spiritual entity. Not non-spiritual in sense of the identity, but person who doesn't practice anything spiritual or Krishna consciousness, namely Krishna consciousness. Then mixing those two by practicing your Krishna consciousness and then going out, meeting the living entities and doing it for a long time, all day, that gradually internalize. It becomes more internal affair than the external affair. そして内なる意識っていうんですかね、それに関しては、クリシュナ意識を内的に考えていない人っていうのは、バガバタギータという本っていうのがとても実用的であって、そしてその本によって私たちは自分たち自己が浄化されるというような本なんですけれども、それはそのサダナとかいろいろなもう誠実にですね、チャンティングをしたり聞いたりすることによってだんだんとそうなると思いますけれども、難しいところっていうのは、例えば
クリシュナ意識でない人っていうか、その人たちにもってですね、外に行っていろいろして、その長い間、その彼女は本配りをしているんですけれども、その本配りをしながら、彼女は本当にもう内的に内なる自分を見ているように見えてきました。I was last night in Shibuya, and I was reading this verse there, and I was distributing some books, and the principle is same, like it was 25 years ago. You have so many people in front of you, so coming at you, and if you approaching the people without being, have some level of richness in your heart, by chanting the holy name, the holy name, the instrument to come closer to Krishna, and reading, doing a manasa seva by visualizing the pastime of Krishna in Srila Prabhupada's books. If you don't have that in your heart, then if you're going to approach people, you're going to become you like, it's the same thing like somebody distributes the tissues, on the street. He doesn't have no potency. そして渋谷でですね、このテキストの本を配るっていうか、配っている時にこのテキストにあるこの箇所ですね、今やっているところっていうのを、私は考えながら、瞑想しながらですね、していたわけなんですけれども、その原則っていうものは25年前も今も同じであって、人々がたくさん来るわけなんですけれども、心の中にですね、ある程度のその豊かさっていうものがあるのではないかと思います。そして私たちはチャンティン、主の聖なる皆を唱えるということを唱えることがクリシュナに近づくための道具であると私は思いますので、それを読むことによってだんだんとクリシュナの姿がですね、見えるようになるのではないかと思うし、私たちは本配ってるわけなんですけれども、またティッシュを配っている人もいますが、そのような人たちには力はないと思います。パワーがありません。Srila Prabhupada said books are the basis. Srila Prabhupada is the greatest artist and the greatest instrumentalist for the mankind in Western society to give a practical instrumentation for any kind of person in this degraded and still declining, more mundane material world, to get touch with such, sublime goal of life. そして、シュラプラブパーダはいつもおっしゃっていることは、本が基本であるとおっしゃっています。私は彼が本当にアーティストであると思うし、道具を作る人の中でも素晴らしいアーティストであると思います。そして実際に、いろいろなこといろいろな、その道具を作るっていうか、その道具というものは普通は俗的な世俗のことに傾くようなその気持ちっていうのを本当のその最高の目的地に目が向くように目が向いて分かるようなその道具を作った人ではないかと思っています。There are two things going on for the Sankirtan devotee or for devotee who goes out distribute books. One thing is that his internal practice of chanting and hearing becomes reinforced by naturally, because it is difficult to get to anybody near to any conditioned souls, especially today with all the internet and the earphones, earplugs, and how much Maya, Kali Yuga, is develops skills to really
conceal the living entity in illusion. You have to really be prepared to pierce through that and capture the living entity's attention. そして、今ですね、この中でそのポイントがあるんですけれども、2つポイントがあって、1つなことは内的なことであって、それはもう、チャンティングをすること、それからその聞くことですね、ヒアリングをすること。それで、誰でも条件付けられているわけなんですけれども、このカリユガでは今いろんな科学技術っていうのかな、その技術が発達してきていて、そのイヤホンでいろいろ聞いたりとかしてますけれども、それは人々を幻想の中に陥れたいと、そのマーヤが作っていること、それに対して注意を向けている、そのような時代ではないかと思います。Naturally, by going out every day distributing books, your stamina, the internal strength, and the stamina of your internal meditation naturally will become stronger by just that simple, test. Can I stop this person? Can I talk to him? Can he take the book? Can he give donation? That is a very important and one of the most intensive forms of self-acceleration in spiritual life is going out distributing books. そして毎日、外に出ていくとですね、そのスタミナとしてその内的力っていうか内的な力があったり、それから瞑想をして、スタミナっていうかそれが強くなる。その時にはですね、テストがあって、本を配りながらこの人は本を受け取ってくれるだろうかとか、ドネーションしてくれるだろうかとか、いろいろそういうことを考えながらするわけなんですけれども、それによって自己が強くなっていくということを感じています。So our self-madhurya, our self-meditation is becoming more strong, more mature, and it reaches actual reality. There's no any sentiment going on because, we really are struggling on the street to stop someone and to keep people's attention. For that, you need potency. That potency comes only from chanting and hearing. So your hearing and chanting becomes naturally more potent, more strong, because you're depending on it. そして、自分自身の中に瞑想していくというその力っていうものが、だんだんと強められ、そして、成熟していくっていうのを感じます。で、また現実的にはですね、自分が町の通りで、人を止めてですね、その時に注意を引くことができるかどうかっていうのには、力が必要なんですけれども、その力っていうのはチャンティングしたり聞いたりすることによって強められていきます。And then our selflessness, the Odarya, the ability to share any kind of great feelings that we carry in our heart, to share it with the living entities out there in the world, Odari, going out and giving the fruits, the nectar, the sweetness of Krishna consciousness to other living entities. That also becomes more reinforced and more real. It will become realized. It will become more Vigyan, realized knowledge that we have to go out and we have to approach the living entities. We have to give them chance, opportunity to become Krishna conscious also. で、私たちはオーダリアというものを配りたいと思っているわけです。それはもう本当にあらゆる生物たちにですね、クリシュナのクリシュナの素晴らしさというものを与えたいと思っていますし、また果実としてクリシュナ意識の甘さ、それを与えて、それでもっと強くなるっていうか、そのようなことを皆さんと一緒にシェアしたいと思っていて、
で、そこでもっていろいろなことが分かってくることがあるんですけれども、やっぱりそのクリシュナ意識になるチャンスっていうか、そのようなものもそこで与えられるのではないかとも思っています。By practicing loyalty to each other, by having faith in devotees association, by trusting devotees, by trusting our spiritual master, by having trust in Krishna in this temple. These are very important values, which are the ingredients, essential ingredients for us to practice Krishna consciousness. And we have that, all that we have, it's available. It's, there are problems and, there are things to be done, things to improve, but fundamentally, it is available in this verse. I didn't even start to speak about this verse. And, there's so many things which can be said even before we can approach that verse. When I hear that devotee is going to Radha Kund and they contemplating on practicing, Manjari sadhana, it's like, it is such an illusion to think that we can cross through all this important part of self-purification and mature internally enough to even think of anything near of Manjari Bhav or even the Gopi Bhav. そしてかな、です。いろいろと、大切なことがたくさんあるんですけれども、ディボディたち、それからディボディたちとの、アソシエーションというか、交際において、本当に誠実に、忠実にやるということが大切なんですけれども、その中ではですね、私たちは精神指導者、グル、それからディボディ、クリシュナを本当にその心から信頼して、その、気持ちがとても大切であって、このような気持ちっていうものが私たちのやる上で原料となってきて、でもって私たちが抱えているいろいろな問題がありますけれども、その中ではこの説にあることによって解決されるのではないかと思っています。で、私たちはいろいろと修行をすることによって、マンジャリーサダナですね、幻想であるものから、いろいろと幻想であるかもしれないんですけど、そこへ自分が本当に浄化される、自分が本当に清潔になれるということをがここで本当に現実となるできるのではないかと。それがマンジャリバーバ、ゴーピーバーバです。So in this verse, that Gopi who, first of all, when Krishna disappeared from the, from the presence of the gopis, we know from the previous chapters, from the previous verses, how they were devastated by the disappearance of Krishna. で、このテキストに入るところでですね、まず私たちが考えていなければいけないのは、クリシュナがゴーピーの前から消えてしまった。で、その前の章ではゴーピーたちがクリシュナがいなくなってどんなに落胆したかということが書かれています。They were roaming madly at, at the Rasastali or place at Govardhan Hill or
place at their pastimes, and they were looking for any symptoms of Krishna's presence, and they were tried to read into the footprints or any kind of prints on the ground which would give them an idea of what happened at that place. And that was just another way of experiencing ecstasy in separation. そしてその落胆しているその間にゴピーたちはですね、いろいろなところで気違いみたいになって探すわけなんですけれども、あちこち歩いて、でそこでクリシュナがいるのではないかというようなそういう兆候があればそれを見逃さないようにしていたんですけれども、そこでクリシュナの足跡を見つけて、その足跡によって、彼女たちは何が起こったのかということを想像しながらですね、考えながら、そして彼女たちが経験したことは、そのクリシュナとの別離によって、本当にもっと素晴らしい別離の恍惚感というものを彼女たちはそこで経験しています。So, when Krishna reappeared, only a certain group of gopis were allowed to be in her immediate presence. で、クリシュナが現れた時ですね、すぐに会うことが許されているあるゴーピーのグループがあります。And there are different scriptures. This particular statement is being taken from the Vaishnav Toshani, and gives the names of in the beginning of the choice group of the gopis, it gives the names of gopis which were acting in opposing party to Srimati Radharani's camp. そしてここでですね、クリシュナが、現れた時にすぐに会える。で、それはですね、ワイシュナバトシャーニに、名前がいろいろと書いてあって、で、それは選ばれているゴーピーたちであって、その次がちょっとよくわからなかったです。Is it clear? What I'm saying is that Krishna's principal gopis, according to Rupa Goswami, this Lalita, Vishaka, Champakalata, Chitra, Tungavidya, Indulaika, Ranga Devi, and Sudevi. These are the 8 Astasakis which we have worshipping in Mayapur on altar, being the principal 8 gopis. But in Vaishnav Toshani, by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, he gives the choice of mixed idea of principal gopis from the opposing Radharani's camp. Radharani's rival is Chandravali. Radharani and Chandravali in a great competition over Krishna's attention. そして、ここではっきりしているっていうか、そこには8人の主なゴピーたちの名前が挙がってますよね。で、それをシュリダ・ビシュワナダ・チャクラバルティ・タークラがその解説のところで言っていますけれども、述べています。その7人のゴピーは、チャンドラバーリ、シャーマーラ、シャイビー・パドマ、シュリー・ララーダ・ラリタ、で、ビシャーカ、それからもう一人ですね、バドラーであるということが言われているんですけれども、別のものでですね、この、8人のゴピーというか、ゴピーたちが、いろいろ混じっているような、主なゴピーたちのことを言っている、それ、ルーパ、誰だったかな。それが書いてある本があって、それはラダラニとチュッドラバリ、チャットラバリ、チャンドラバリ
チャンドラ・バーリー。で、この2人が相対するゴーピーたちのグループを作っていて、彼女たちはクリシュナの注目を自分たちの方がもらうんだということで、いつも競争しています。So actually, Vishwanath Chakravarti Thakur quotes 4 names of the gopis from the Chandravali's camp and only 3 gopis from Radharani's camp, which is, but it is about a sportive pastime of Krishna in Vrindavan. There's a constant ecstatic competition for attention of Krishna. So everybody's in ecstasy. そして、この、ウィシュナパタ・チャクラバルティ・タークラは説明しているんですけれども、チャンドラバーリーに4人いて、ラダラニにまたそういう仲間がいて、で、いつもお互いに競争してるんですけれども、これはブリンダーバンにおける遊びのリーラであって、で、本当にクリシュナの注目をもう自分たちが得るんだっていうような競争をやってるんですけれども、彼女たちはクリシュナを求めるその甲骨の中にいつもいました。And when I read the names, I was thinking, oh, this must be something wrong. Somebody made a mistake. I want Lalita, Vishaka, Champakalata, Chaitra, Tungavidya, Indulaika, Rangadevi, Sudevi to be there, to be quoted there. Instead of that, Chandravali was being quoted first instead of Radha. So, we are already very, I feel fortunate. We are very fortunate because Krishna, Srila Prabhupada already gave us our own, we are already part of Radha's camp. We practicing in direction of becoming part of Radha's team in Krishna's pastime. そしてですね、ここに名前がちょっと間違っているのではないかとも思うようなことがあるんですけれども、まずチャンドラバーリーっていうのが最初に来てるんですけれども、シュリラーダの代わりにですね、チャンドラバーリーの名前が来ていますが、私たちは幸運なことにですね、シュリラ・プラブパーダがすでにラーダの方をラーダの方に私たちはが一番であるという、そのクリシュナの、パスタイムでは、ラーダが一番であるということを、シリラ・プラブパーダを教えてくださいました。So, again, Radha, she stands in front of Lord Krishna. で、ラーダはクリシュナの前でよく気絶をするわけですね。And it's said in aperture, which is I didn't know what aperture is. So I was thinking I have to figure out what I have to understand this word. So I went on I went online and I was studied the the meaning, and there are different explanations of aperture, but it means when you have a camera, there's a light comes through the camera to the chamber, and that spark of light is the principal instrument for the photograph to appear, or for the the reflection to manifest through the photographic mechanism. So the aperture, I think that the Vishwanath Chakravarti Thakur using the idea of a metaphor that the beauty of Krishna, the resplendence of Krishna, came through the Premajana Churita, the solve of love of Radha. We cannot see Krishna unless we are covered by Yoga Maya, by the solve of love, by the ecstatic cover, the glare, the effulgent cover, which is covering the eye of living entity. So Radha she carries the most sublime form of Premajana Churita. Who is the most sublime? Sublime means the most profound, the best, the most sacred, the deepest.
ちょっと理解がちょっと難しいところがあったんですけれども、アパチャリアという言葉があって、この言葉については私はよくわからないので、もっときちんと、研究する必要があると思います。カメラがですね、その写真を撮るときに、光があって、そこで光が出てくるようにして、写真のそういう技術があるんですけれども、そこで映像が出てくるんでしょうかね。そして、ビシュナバタチャクラバルティは、例えを使ってですね、美しさとか素晴らしさ、クリシュナの美しさ、素晴らしさっていうのを、あの、叩いているんですけれども、あその、スジャナ・チュリタっていうのは、ブラジャーの人々の、愛によって、そのクリシュナの美しさとか素晴らしさっていうのが、見えるわけなんですけれども、マーヤが生命体の目を覆ってしまって、そのクリシュナの素晴らしさ、美しさっていうのが隠されているのではないかと思っています。We can think the chamber in the eye. Is there a Japanese translation for that? The chamber inside of the eye 目の中に comes a チ comes ェ to ン life. バー、チェンバーっていうのがあるんですけれども、この場合の So チェンバーって普通は部屋って、the visual chamber is like a space, a sacred space inside of the eye. But when we looking at something spiritual, then it's not physical, but the impression which comes from the outside goes through the process, the chamber of the eye, and it connects the heart, because Vishwanath Chakravarti Thakur mentions the heart of Srimati Radharani became stunned. So he connects the visual, the way how Radharani saw Krishna with her heart. で、そこでですね、目のチェンバーっていうか、普通だったら部屋なんですけど、このチェンバーとは、空間ということをスペースを意味して、それは聖なる空間であって、何かを見るときにですね、目が心につながるっていうか、で、それをビシュナバタ・チャクラバーティは言ってるんですけれども、目がそこで気絶して、で、クリシュナが見えるようになって、で、クリシュナがそしてその心の中で見えるようになると、そういうふうにビシュナバタ・チャクラバーティはおっしゃっています。I was thinking, what is the most powerful, thing in the world? Absolutely the most powerful thing is actually the love of God. And Premajana Churita, it's the essence of love of God, which manifests at the devotee's eyes are covered by that. So the devotee doesn't see material things, but see through spiritual eyes, through the spiritual heart. Premajana Churita is the ingredient. And Radharani had the most amazing Premajana Churita, the most magic. はい、そしてこの世界で最も力のあるものっていうのは神の愛であると思います。で、それプラナマチュリタって。で、そのデボディティの目っていうのは、そういう精神的な目を持っていて、で、それが普通はですね、覆われているわけですね。物質的なものを見ても、そういう精神的な心の目でもって見る。それをそのような目っていうのは魔法がかけられているような目ではないかと思います。In CC, from the 83rd verse, which is also mentioned in a Bhagavatam's purport, they are beautiful descriptions of that Viyogini, that realized power of Radha to be focusing on Krishna completely.
And it starts with the description. We don't have so much time, so I will just go through a little bit abbreviated way. She possessed all attractiveness to attract the all attractive personality of Godhead. So she has all the attractiveness to attract the most attractive person. そして、チャータンチャータムリタのその80って聞こえたんですけど、そこでもってですね、その美しいヨーギーニの描写があります。で、そこでその、ラーダーがクリシュナに対していろいろなその力、魅力を持ってクリシュナに近づいては、クリシュナから見るとそのように、見えているんですけれども、彼女はそのようなその神をも魅了するような力というものを、持っているというのが書いてあります。What is the thing which makes Radha so beautiful, which makes her so attractive, which makes Srila Prabhupada writes in his purport that she has the most attractive things to attract the most attractive supreme personality of Godhead is the love of Krishna. The love of Krishna makes Radha the most beautiful, and love of Radha makes Krishna the most beautiful. どうしてそのラーダーはそんなにも美しいのでしょうかっていうのをシュラ・プラブパーダが解説してくださっています。それはその最もその魅力的な人を、最も魅力的な人っていうのは思考人格心のことなんですけれども、そのクリシュナをもその引きつける魅力を持っている。それがそのクリシュナへの愛であって、でそれでもってラーダーはもっと美しくなり、それでそのラーダーによってクリシュナもさらに美しくなると解説しています。We can also, we can do Manasa Seva and we can think how beautiful if you can be near that, of see the ecstasy of Radha, reflecting, projecting towards Krishna's ecstasy and love of Krishna for Radha. Those two agnis, fires of love for each other, to be near that, to have experience, to see it's that's why there is only a very few handful of gopis, principal gopis, who are allowed to come near, who are qualified to come near that experience. そしてマナーサイヤとありますけれども、美しいそのことがですね、近くに来て、そのラーダの恍惚感っていうか、そういうものをなんかそれは何かというとクリシュナへのその愛であり、またラーダのそのクリシュナに対する愛であって、またクリシュナがラーダーに対する愛であって、お互いにその愛し合うというか、そのことによってもう本当にその近くになって、でその素晴らしくそのさらに美しく素晴らしくなるんですけれども、そういうゴビーたちがですね、いるわけですけれども、近くに来ることによって、その経験を私たちというかゴピーたちがまずして、私たちもできるのではないかと。In verse 84, Srila Prabhupada's mentioning purport Devi. The description of Srimati Radharani is the supreme Devi, which means that she is resplendent and most beautiful. そしてチャイタンチャータミータの84節だと思うんですけれども、4章の。で、シルビ・プラッパーダはシュプリーム・デイビーという言葉を使っていますが、そのシュプリーム・デイビーという最高のデイビーはラダ・ラーニーのことを指していると思います。And she is the center of all the sports. Sporting means the competition. Chandravali's camp, Radharani's camp,
we are more beautiful. Krishna loves us more than you. You know, there's a constant experience of competitive nature between the gopis for attention of Krishna. So that sport of love, Radharani is in the center of that. その中心にいるのがスポーツ、これはまあスポーツと言えると思いますが、ここでの言うスポーツっていうのは競争であって、で彼女たちはいつも競争してるんですね。それはクリシュナがどれほど自分に注目していてくれるかというか、クリシュナ注目を浴びることを競争していますが、それがここでの中心になっていることです。Krishna Mai Radha. That's another description of Radharani, which means that Radharani can look at it on everything. Anything she look upon, she sees Krishna everywhere. So the Yoga Maya transformed the entire world in front of her to be Krishna. That kind of amazing magic of spiritual energy. そして、クリシュナマイラーダという言葉があるんですけれども、ラーダはすべてを見る。そのすべての中にクリシュナがいるということをラーダは見ています。そして、ヨーガーマーヤは内なる世界ですね。そのクリシュナがある、その内なる世界というものを見せるようにするんですけれども、これは精神的エネルギーの魔法だと思います。You know, from practical point of view, living in a spiritual world while living in a material world, for us, you know, we chant and hear enough. If we take care of our spiritual practice, then that certainly will have a certain transformatory power. We'll be able to transform the impression of the world for us internally to be something very beautiful. So even if we're living in a very terrible place, we can still be very happy to see beautiful things. この精神世界とそれから物質世界っていうか物質世界の中にいてその精神世界を経験するっていうのは唱えたり聞いたりするそのことだけで十分であると思います。でこの世界の中と本当にもうこの世界広いんですけれどもその広い世界の中で、変わることができるのはやっぱりチャンティングをしたり聞いたりこのような話を聞いたりすることそれだけで十分だと思います。Radha's standard, she cast her glance at anything and everything, internally and inside and outside, is Krishna. そしてラーダースタンダードありますけれども彼女はあらゆるものをちょっとちらっと見るんですけれどもそれは内なるものでもあっても外なるものであってもすべてクリシュナに見えるんです。Srila Prabhupada's instruction to us is to follow in the footsteps of the gopis. シリプラブパーダは私たちにゴーピーの足跡をたどるように教えてくださいました。So we're instructed by the Param Guru spiritual master, Param Guru De, to follow in the footsteps of Radha and the gopis. そしてパラムグルを通して私たちはラーダーとゴーピーたちの足跡をたどることです。We can take that very seriously, this instruction. ですからこの教えを本当に真面目に受け取らなければいけないと思います。There's another description of Krishna Mai that Radha is identical with Krishna, which means something's the Yugala Murti. You know, that's a deities we see in India, many places where Krishna and Radha is entangled in this, in embrace, and we don't know which limb is Krishna's, which limb is Radha's. で、クリシュナマイもう一つありますけれども、ラーダとクリシュナは同じであって、で、インドに行くといろいろなそのディーティ、神様をですね、見るんですけれども、それはもう一緒になっている姿とか、抱擁している姿、そういうものを見ます。
But also it means that the energy of Krishna and energy of Radha are identical. They the same. They share a same space. そして私たちはここで分からなければいけないっていうのは、ラーダーとクリシュナのエネルギーは同じであって、それは同じ空間を、分かち合っているからです。So their love is so sublime, so profound, so deep that they live in the same space of energy together, identical. で、そのラーダーたちのその愛っていうか、それはとてもその崇高であって、高いもので深いものなんですけれども、それは同じエネルギーであるということを知るべきだと思います。There's another also description that the Puranas, which are not as intimate as the Bhagavatam, of course, the pastimes of Krishna as we read from Srimad Bhagavatam, from 10th canto, that's a very exalted, way ahead platform than the Puranas or any other scriptures. So they describe that Radha is the one who can fulfill Krishna's desire the best. She's the supreme, the top person who fulfills Krishna's desires. で、そのプラーナがありますけれども、そのクリシュナのそのいろいろな遊戯に関して、このシリマッバガバタムのその10巻のところでですね、あるんですけれども、プラーナよりもいいっていうか、素晴らしいと思います。そして、ラーダはクリシュナの望みすべてを叶えることができる、その人物の中でも最高の人であると思われます。So that's the verse, the sacred verse, which gives Radha a name, Aradhana. So let me say this verse. You don't need to repeat it, but I will just say it for everyone how it sounds. Krishna Vancha Purti Rupa Kore Aradhane Atoeva Radhika Nama Purane Vakhane. Actually, this is Bengali, it's not Sanskrit. So there might be another verse which, but Aradhanam, there's the next verse here, which is Aradhana means one who can perform the greatest service to Krishna. Worship Krishna. そして今ですね、ラディカが言ったシュローカがあるんですけれども、それはベンガル語なので、私はそれを復唱する必要はないんですが、ラーダーは本当にクリシュナへの奉仕っていうか、クリシュナのそういったその奉仕に関することすべてができる人であると言われています。Actually, it means she's a servitor. She is the example of service to Krishna. そして彼女は実際には召使いであって、でクリシュナに対するその召使いの、模範となる人、見本となる人と言えます。So she's also the leader of us to be servants to each other, become das anudas anudas anudas, surrender to each other's lotus feet, to serve each other, serve our spiritual masters, serve the deities, to become servant of Krishna. She is the leader. She's the greatest teacher of service to Krishna also. そしてラーダーは最も偉大なクリシュナへの奉仕をする中で最も素晴らしい教師であると言えます。そしてラーダーはですからそのリーダーと言える人であって、それはお互いに奉仕をする人たちのリーダーであります。ですから私たちはまずグルですね、スピリチュアルマスターに奉仕をして、その奉仕の仕方についても召使いであるという
それを、教えてくれる、最も素晴らしい先生であると言えます。So this Sanskrit verse, which is the only verse which carries Radha's name, Anayaradhito nunam Bhagavan Harir Ishvara Janno Vihaya Govinda Pritiyam Anayat Raha. You don't need to repeat, but basically this is the verse where Radharani is being recognized to being the supreme servitor of Sri Krishna. で、今、そのラディッカさんが読んでくださった説っていうのは、ラダラニが本当に最高の、奉仕者であるということを、この説で言っています。And it is described because Krishna, from time immemorial, her favorite, the most intimate friend and servitor is Srimati Radharani. Therefore, when he disappears, the first person who comes to be at the place of his reappearance, when he comes again in front of the eyes of someone, the first someone is again Radha, because Radha is most beloved of Sri Krishna. そして、ラダは古代の時からですね、ずっと、友人であり、召使いであると言われていますので、だからクリシュナが姿を消した時には、またその姿を表すのではないかっていうか、で、ラダナベはクリシュナを見ているわけですから。And when Radharani comes in front of Krishna, when she opens her eyes, she casts a glance at Krishna. And the impression of Krishna enters the heart of Radha. The heart becomes overjoyed in ecstasy, and she becomes stunned that her hairs are standing on end on all her body, and she resembles the impression of a great mystic yogi. So that's the meaning of this verse. Her ecstasy and her love for Krishna it makes her the best of a yogi. そのクリシュナへ対する愛のためにですね、クリシュナがいなくなって、そしてまた現れてきたときに、彼女の心はですね、もう本当に喜んで、で、気絶して、そしてそのクリシュナの姿がとにかく彼女の目を通して彼女の心の中に入っていったわけです。で、その時はもう本当に喜んで、毛も逆立ってきて、そしてちょうどそのヨギのように瞑想していると。で、これがここに書いてあることです。And she's also a Parama Devata. That's the last. There's many other, of course, verses in CC, but the collection of the nicest connected to, requested by Srila Prabhupada to be mentioned by the purport. This is the last one, which says Radha is the supreme goddess. はい。で、いろいろパラマデバタとありますけれども、シリラ・プラブパーダはですね、ラーダーは最高の女神であるとおっしゃいました。She is worshipable for everyone. 誰もが礼拝すべき対象のお方です。She is also a protectress for all. In other words, she protects us from. 彼女は私たちをもう本当に守ってくださるから、彼女は守り神とも言えます。And she is the mother of the entire universe. で、この全宇宙の母でもあります。I think it's also important to think of Radha this way too, to see her being the mother of everything in the universe. ですから、ラーダーはこの宇宙の母であると考える。そのことはとても大切であると思います。And she is the original cause and source of Goddess of Fortune, Lakshmi. そして彼女がその幸運の女神ラクシミの本来の魂っていうか本来の人であると思います。です。So I'd like to stop right here. It's はい、ここで終わりにします。story
I was inclined, I really needed to say something about Sankirtan because you cannot come to these realizations, and I don't say that I have any of realizations. で、サンキルタンを、やらなければですね、いろいろな悟りっていうのは降りてこないと私は思っています。But I can tell you for sure from my own internal realization that anything which is of any value on anything that I may have shared, it doesn't come from anywhere else except Sankirtan, book distribution. はい、そして私が唯一悟っていることは、どんなものであれ、本を配るっていうサンキルタンによって私に生きていると思っています。And then, of course, our spiritual masters and mercy of the devotees and mercy of the deities. And we are mercy case. We are living in Kali Yuga. We have to be really, really careful not to fall down. We have to be really, really careful to keep chanting and hearing. そして、私はそれはもちろんですね、スピリチュアルマスター、精神指導者、ディボーティー、そしてここにいらっしゃるディティ、そのような人たちからの、慈悲をいただいて、私はいろいろな悟りに立っていると思いますけれども、私たちはもう本当に気をつけなければいけないのは、堕落しないように、落ちないようにですね。で、チャンティングと聞くこと、唱えることをしていくべきだと思っています。And we have to make a serious effort to invent more of a devotees association and reinvent the association which we have or had. Repair anything we can repair. And again, because the family of devotees are the only chance for us to come closer to these pastimes and to hopefully take part in them. で、私たちはまたディボーティーの交際っていうものを作り直すっていうか、そのことによって私たちがもっともっと近くに交際することができると信じています。So I would like to stop right here. If there's any quick comment or realization. はい、ここで終わりにしたいと思いますけれども、コメントとか悟りがあればおっしゃってください。Today you told a lot of things, so Yeah. it is sometimes difficult to focus on which subject we have to. And otherwise, our brain is not so strong and not so supreme like a genius. So one thing or at least three points, then this is my impression. Okay, thank you. はい。はい。In other words, you're telling me say less next time. Yes, because our memory is not so big. Okay. Actually, I didn't cover the purport completely. Yes. Big purport. It was one of the, I usually get, or this purport was very extensive. Yes, sometimes the purport is too long. Yeah. Sometimes class is not enough. Yeah, especially 2 times or 3 times. We need time. Something sublime like this kind of verse, needs definitely perhaps more time. はい。But, Chaitanya Mangala Mataji, thank you for your nice translation. I appreciate that very much. Yes. But I understand you always focus on Sankirtan. Well, Yeah. Srila Prabhupada wants us to be, preachers. So and also I know from, other senior, very, like exalted people that I met, that we have to cultivate both the Madhurya part by doing a lot of meditation, a lot of chanting, a lot of hearing, and then
also going out. Outgoing spirit is important to share what we have, so it becomes realized, more mature. If we have something in the heart, if we try to give it, it becomes more mature by that act of giving. はい、最後にね、ラディカさんがおっしゃったのは、いろいろといろんな人と交際することによって、古い人って言って変だけどね、長くやってる人とか、いろいろいらっしゃるけれども、交際することによって、私たちがもっと成熟していって、瞑想することによって、いろんなことを悟ることができるのではないかというように最後おっしゃってくださいました。So Sankirtan is important. When the devotees go out, this chant on the streets. That's a very great benefit for the devotees and for the people out there. Same thing with book distribution. So I will stop right now. It's 8 o'clock. Thank you. はいはいはい。 Thank は you. い、ありがとうございました。ハレクリシナ。Hare Krishna. Hare Krishna. これから始まるそう Lord です。 Jesus.